Asrambari Bidanshopa Achuktini MLA Ngui Fainai Tiprasha Hamgre Bedikni Montri Mebar Kumar Jamatiani Tal Shogya Kogrunuti Tal Shogya Kogrunuti Tal Shogya Kogrunuti Tal Shogya Kogrunuti Mulang Chalajak Tabukhe Hastani Lukurok Borokse Partyni Kamal Kalai nung sabo nungke soy Borokse Tabukhe news agenda nakiba bidesini dalal khainai agenda. Abono ngo uingko didita. Sabo ba ninggung tano sabi. Ni bumung somir ang buso mo ni besala akra. Besala akra. Tiga sen nungo kok samani da ang sabo ini horror news penuh di nain tu tiga. Aw. Nungo kok samani da ang news kisah di nain. TPM ne kirija ka TPM ne kirija ka ne do. TPM ne kirija ka TPM ne kirija ka ne do. TPM ne kirija ka TPM ne kirija ka ne do. Ati ye. Mane TPM ne program thanya danin baba. TPM ne program uthango. Ega TPM ne program thangni sawa nontam kirija ka. Kirija mani ko kya bele. Ang tung to mane TPM तो कुनो दूस करीब ला रो आन बाबू तो कैसे मेंबर से टीपीएफ नहीं इनको दो चंके बोलो दूसरों का सा इनके वो टीपीएफ रो कैसे तलांग गई वो सिकमाई कई थी का नहीं नुक जंगो ने आप कैसे आंखें चालते ये तलाई दूंगा ता आप आके सिजंग नुक तो हमारा ही को सिजंग नुक kan कोई तो मिलता वो इनके सीरीज में तो मिला सब आप नो कैसे आ रहा वो देनुई तो वो टीपीएफ रो अरे सीरीज तो मिलता सीजंग Asrambari Bidanshopa Achuktini MLA Ngui Fainai Tiprasha Hamgre Bedikni Montri Mebar Kumar Jamatiani Tal Shogya Kogrunuti Tal Shogya Kogrunuti Tal Shogya Kogrunuti Tal Shogya Kogrunuti Mulang Chalajak Tabukhe Hastani Lukurok Borokse Partyni Kamal Kalai nung sabo nungke soy Borokse Tabukhe news agenda nakiba bidesini dalal khainai agenda nakiba nung rajnitik dalal khainai agenda nung sabo lukurongni thane sungmung nini thane kubangma tongo tomungno communist ni jorabo nukha nung communist ni agent ungoi sakni borokrokni bising dophani bising nung party no tuyui bibajon khlaika divide and rule policy nung plek haika tei waisa BJP phaipika BJP ni backing basawi sini Borokse Tabukhe bisingo nung divide and rule policy khlaika Bubagra rajani tei royal family ni bisingo nung obno tuyui kubangma kok hamia saka Tabukhe TPF patal konnani birude nung basaka Kamal Kalai nung sabo dalal de na soy Borokse Tabukhe news channel agenda nung sabo lukurogni thani sorai nukjakha nung Waisake Goriani Bagi Chongbari Unsluriwo, Waisake ba 28 February wo Chongbari Tongmani Hini, Nanguya Koktumam Tunero Nodingi, Nanguya Koktumam Tunero Nodingi, Nanguya Koktumam Tunero Nodingi, Kutichari Wi Kokshamabai, Kutichari Wi Kokshamabai, Kutichari Wi Kokshamabai, Kutichari Wi Kokshamabai, Tiprasha Rokni, Montri Rokni Bishingo, Chukshugya Montri Hini Shinimurika, Chukshugya Montri Hini Shinimurika, Chukshugya Montri Hini Shinimurika, Nine Bidi Chini Koktumawo. Abon islepeno kotor koktuma senamka breaking news senamka Tripura Hastini Tiprasha Hamgre Bedikni Montri Takuokra Mebar Kumar Jamatia Koktumne rongno ringringoi bini quarter telang-telangoi ketichari woi Koktumne rongno ringringoi bini quarter telang-telangoi ketichari woi Koktumne rongno ringringoi bini quarter telang-telangoi ketichari woi tamu shakha norakisa khana baijadi Chongbari commission tangai ungslorina nangkha sauri phano chini Tiprasha Hamgre Bedikni Montri hinke Goriani bagise election ungslori unei lukurongni thani monai mungmankha khanai nedi Montri Mebar Kumar Jamatia Tamoshaka. And during election there was some minor incident taken place. Maybe due to this they review the situation. But I was told that there are not major incidents have taken place. Everybody know that Tripura state we are celebrating 1 week long Gauriya Puja celebration, which was
biggest celebration, especially among the indigenous people, Tripura people of the state are celebrating 1 week long Goria festival. That also one can be reason. Abo Shimideba, 18 April, Shalka Babai Achok Thani, Hasni Lok Sabha Chongmarino, Nahajana Kok Tongmano, Montri Member Kumar Jamatia, Shairi Pirukwa, 28 February wo Chongbari na Tongmani Hinai. Abono Bukisha Khanai Bijadi. Ini 28 tarik Februari. Ini 28 tarik Februari. Ini 28 tarik Februari. Ini election ang natungmani. Ini is parliamentary constituency ko. Ako to cancel ng mulia. Ini ang hotat ke khor maka tula sigog area. Sampah war ni PS andaro. Aw ane elaka klayo, ane bidan sabak klayo. Yang Sangrong Shalo, Tripura Hamkre Bedekni Montri ni Achok Thai Asambari Bidan Sabha Achok Thayo, Congress ni candidate Ngnai, Bubagra Nukhuni, Kumari Progano, Lama Kashui Khitarlemani, IPF Tini Shamong Hamir Tangnero. Pati Monoti, Montri Mebar Kumar Jamatia, Hain Hai, Kotuma Thumnerono, Ringi Katicharu Shazau Kotuma Thumnerono, Ringi Katicharu Shazau Kotuma Thumnerono, Ringi Katicharu Shazau Bo Shinia Abo IPF Tinia Nei. Pia Montri Mebar Kumar Jamatia ni Yagra Yak Nei, Shinijana Pintu Kumar de Borma Bai, Debra Yagra Bachawi Mangfil Tishazak, Video Tishazak, Mangflirok, Tongi Tongibo, Tripura Hamkre Bedekni Montri, Tripura Sharokno, Bahike Kana Shanamka, Khanai Nedi, Jukar Montri, Mebar Kumar Jamatia ni Kok. Tekhanaka Lamago. Matai tempro mintu de barmahnai ang bon sinia botini kormiya tirai pipin barau ya bo mintu de barmahnai ang bon sinia botini kormiya tirai pipin barau ya bo bono borok gomutlang thangka Pia yang bini matai IPF tino ojame NC de Borma phas halakok mathuneroni panda khaye tamo shaka apintu kumar de Borma shabo IPF tini de na Kubun Mothani Adong Khanadi Tamashaka. Mia 18 tarik Produkisu de Burma Juru Khayoi Bo Wai Thana Haboi Chini Borok Khoksa Pintu de Burma Chini Borok Khoksa Pintu de Burma Chini Borok Khoksa Pintu de Burma Hini Romjak Bono Khwai Thana Bising Thangai Thana Officer Police Tai Onyan Busikangono Belai ke bono bubro sabro kai thapra rui bono hauto kai kya yang Kumari Progano lama ka soi khitar mani tongmongno hasini jota Tripura bodolte hodarok thanjang lai sejak lai mani te khadujak lai mani nogibo IPF tini mothani phasingti kok thaisa paino sayamwa bai khadulai jak jota Tripura lokorogno phiaba Bubagra phrangoi khitarnai pintu de bormano thapra phungsa rmana khe Raida Chayahne IPF tini ojama NC de Borma Kokma Thumnerono Tamashaka Kishan Norobo Khana Baidi. Mia 18 tarik Produkisu de Burma Juru Khayoi Bo Wai Thana Haboi Chini Borok Khoksa Pintu de Burma Hini Romjak Bono Khwai Thana Bising Thangai Thana Officer Police Tai Onyan Busikangono Belai ke bono bubro sabro kai thapra rui bono hauto kai kya Piatula Shikhoni Pirmungo Kumari Progade Bormano Khitarmung Kaimani Pirmungo ni Shalano Silchamung Rimani Bubagra Produkisu Manikko Silchamung Rudakha Hastanino Khoroksa Tripura Hamkre Bedekni Montri Mebar Kumar Jamatia Phasing Phiaba Akubuino Huinani Bagino Koktuma Thumne no ring ringei Gabang Matatal Kok Shaitongo Montri Mebar Kumar Jamatia Hnibo Shalaibekha Baksha Sine Nungne Lokoro 28 मार्च 2019 कक त्रिपुरा न्यूज चैनल नि बिसिंगति चुनुखा थांनाय 18 फेब्रुवारी 2019 दिल्ली जंतर मंतर टीपीएफ सं रेली खाइफ्रु टीपीएफ नि खरकसा आदं विश्वमणि देबरमा कुमावै तंगरुखा हनै ताबुक नुखुंनि बरकबाय जे ककतुमा होयै तनिजाखा हनै कक त्रिपुरा ओ जे सिलजामुं रिजाकमानि आबो बसक जलातै कुबै चुं नुखुंनि बरनि बिसिंगति चुं खोनालायनाय
Bumung Swami Deborma, ang Bushomon in Bushla Okra. Ninka? An Bumung Skumar Deborma, Bushomon in Busla. Kaya am tiba mo kaitong go, aso dini, am kaitong go an ba maganyo, aba hake bot hang tani ba haying ka. Kaisa sungbo, noro bai sungbai kaino, kaisa na tuan mo sung sa. Oh, ke bai ni mung khaitam ka? An bo hale kharan. Nung khai kumanain tam klai? Ang khai bin ba hazo kara. Hambai. Ingkai tabuk je TPF rok je Kamal Kalai je samane rutugri peni samane amokai mane sugmai to niun samane amokai noro kamane lu kurung sanam chung. Sungha sanam sung sa. Sung abono sung nai, bong nam trong sung bong chi khaya. Borok sung no kaisa bong ko sini aba hai kai sini bahan zep kaisa. Boto kaisa bu phakmai tama ba. Kaisa sung bo sung to sumai bo juga jong maya. Buni ko phan khanai ba ba hai kai sabok khana. Baba TPM no, kaisa bawa dia kena kamai thangka, ha? Bawa kamai thangka. Athani tabuk sungai tu kelanya ni thansa kaya. Ingkai Kamal Kalai nak kai, Kamal Kalai je kok sito mana kai, nung Kamal Kalai nak kai tam ke sana musung kok. Ang Kamal Kalai cam ni yang sih sinyal. Kok tirpra, boje siljai tong mani, norong nukung ni borok, TPF rok no siljai tong kok. Ini bobin kok sawo ni baba no TPF rok lang sukumaka, TPF rok rutuk di penako rutuk di peyani je samani. Oh kok no nung Kamal Kalai no tam sana musung. Saya khogui tongka hui tongka ni samani. Seng bono kai sana musung go, mua heni sana musung go. Kono borok sekamaya, TPF rok sekamaya. Ekta kami cer thalai tane kamau tong rekha. An babu. Angkai ikut seng borok banyak saya cogai. Naile tong ayo, rutuk lai tong ayo. Ya apa hanya bonus sana musung ta, bini apa kok bari ris, himane apa saya. Kok tirpulani. Kamal Kalai nung sabo nungke soy borok dofani news agenda nakiba bidesini dalal khainai agenda nakiba nung rajnitik dalal khainai agenda nung sabo lukurong ni thane sungmung nini thani kubangma tongo tomungno communist ni jorawo nukha nung communist ni agent ungoi sak ni borok rok ni bising dofani bising nung party no tuyui bibajon khalaika divide and rule policy nung play khaika Tei waisa BJP phaipika BJP ni backing basawui sini borok dofani bisingo nung divide and rule policy khlaika Bubagra rajani tei royal family ni bisingo nung obno tuyui kubangma kok hamia saka Tabukhe TPF patal konnani birode nung basakha Kamal Kalai nung sabo dalal de na soy borok dofani news channel agenda nung sabo lukurokni thani surai nukjakha nung Naidi nung da bisomoni kumamani nung highlight khlaitongo TPF song bini bagai kuno ain naiya bichar naiya bono kuno rutungnani samung khlaiya borok haino tongo TPF song bono delete langoi sukmai ka bukha TPF song bono hui tonika phiaba nung okok boroni man nung sabni ngui okok sa asom sa phayoi tini sukjara nukjakha nung TPF ningui nung asuk kok saka patal konnani birode nung obhaikle kok saka je borok kuno samung khlaiya borok dofani bagai samung khlaiya nei nung Facebook YouTube rok nung kubangma jagao nung nini news na highlight laika kintu lukurokni thani sungmung kumajak nai de bisi birman manphinai na Kamal Kalai de bisi birman manphinai kumajanai nokni borok tei kumajak nai party ni borok mothani borok de bisi kumanai ni bepare sikuk nai na Kamal Kalai de bisi sikuk nai nung bojagani phayoi bojagani busawoi nung tabuk borok kumamano TPF song rutugi akne kok saitong kumajak nai bai kumajak nai mothani borok de besi khanang nai kumanai ni bagai na Kamal Kalai de besi khanang nai tini nung biang ni phai kumanai ni bagai nung asuk maya phunugui dorodi phunugui nung kok saitong ochokranto boroni hapai tini je kumanai borok ni nok ni phun phai Kamal Kalai highlight lekani samani o kumanai nok ni borok le abo sabo bisomoni kumanai ni busarogya abo sabuna romoi nung okok saritong abo chung sia haipano no sungnamu chungo tomungno lukrok Kamal Kalai tini kok samani kubui de ereng noi norok sungnani musung khangke norok kumanai da bisomoni ni busarok tongo norok bini nok ni borok tongo bini busasla kunui tongo borok bai norok kok salai mano tomungno norok kumanai ni bepare sikukna musung khangke norok TPF ni ojama tongo TPF ni borok tongo TPF ni samung khlaini adong sang tongo borok ni thane norok kok sunglai mano tini tamungui kumaka da bisomoni tini bini bagai tamu khlaika boni bagai dili o tam tamo
खालायनानै बागै बनो रुतुगै कायनानै बागै सामुं खालाय दं आबो कमल कलय दे बिसि सिकुकनाय ना टिपिएफ ताइ नुखुंनि बरक बिसि सिकुकनाय आबनि बागै कमल कलय नि थानाय आं कायसा सुंना मुसुङो आं त्रिपुरा हा बरकनि उङै नं तिनि जे कायसा borok dofani bagai nung je kok borok sanai news channel noi nung tini kok Tripura channel noi nung khulok loi tini nung kubang ma kok nung borok dofan bagai highlight klai tong phano nung tini wan suknai di nung bo kok sawoi nung tini news highlight khlaika tomungno nung borok dofana hamjak tong khangke nung TPF ni birude nung kok sagala kamung tomungno nung bideshi no hamjagoi tong khangke nung TPF ni birude kok sanai TPF ni birude kok sanai mane no nung kaisa bideshi ni agency oro srai lukurok ni mokol buskango nung nukjakha amni bagang lukurok no koinai Kamal Kalai tamo kok sawoi samung khlai tong jung bono kisa tuagoi nai ledi tei bini bagai wan suk nai ledi bo sabo hani dofani bagai samung khlai nai news channel de asuk sawoina ang o tinini ang kisa kok samani highlight khlaimano sini borok dofani thani message rohormana ang orono hambai maya pharo Hello sir. Hello. Ha, mia nung ko o kai ang busamo ni busala sika. Angkai o kai sa ko WhatsApp ti mama ni. O kai sa ko hamya ko saya tunuk jak tong ha. Kai sa o TPF lo kai sa langgai kai sa borok sukmawi kai pika ni kai sa sejak tong ni abo saya kerja kota sengke sengko kaisa TPF ro kaisa naitu gai seng karena ni apa ke sengko sahamani enggak abono engko ui engko didita sababa ni bumung tano sabi ni bumung somi ang buso mo ni besala akra ঠিক আছে নং কok samani da ang tabuk ini horror news phonoi ni nai to sika ao nung kok samani na ang news ti se ni TPF ne kirija kha TPF ne kirija kha ne do TPF ne kirija kha TPF ne kirija kha ne do TPF ne kirija kha TPF ne kirija kha ne do ati ye mane TPF ne program thaiya dalin baba TPF ne program thango tega TPF ne program thang ni sawa no tam kirija kha kirija mani ko gya bele ang sungto mane TPF to kuno dus kri blaro an babu to kaisa member si TPF ni engkai bo sungke boro dus sunu kasa engkai o TPF ro kaisa langgai o sekmai kai thega ni nugjang mane abo kaisa angkai saje etlai dongota aba ki sijang nugla tong abai ko sijang nugla khan bui tong meta bo ege sering sing tong na sobai abo no kaisa ro o denu so o TPF ro are sing tong meta sijaga abono engko ui engko didita sababa ni bumung tano sabi ni bumung somi ang buso mo ni besala akra ঠিক আছে নং কok samani da ang tabuk ini horror news phonoi ni nai to sika ao nung kok samani na ang news ti se ni nai TPF ne kirija kha TPF ne kirija kha ne do TPF ne kirija kha TPF ne kirija kha ne do TPF ne kirija kha TPF ne kirija kha ne do ati ye mane TPF ne program thaiya dalin baba TPF ne program thango tega TPF ne program thang ni sawa no tam kirija kha kirija mani ko gya bele ang sungto mane TPF to kuno dus kri blaro an babu to kaisa member si TPF ni engkai bo sungke boro dus sunu kasa engkai o TPF ro kaisa langgai o sekmai kai thega ni nugjang mane abo kaisa angkai saje etlai dongota aba ki sijang nugla tong abai ko sijang nugla khan bui tong meta bo ege sering sing tong na sobai abo no kaisa ro o denu so o TPF ro are sing tong meta sijaga Asrambari Bidanshopa Achuktini MLA Ngui Fainai Tiprasha Hamgre Bedikni Montri Mebar Kumar Jamatiani Tal Shogya Kogrobnuti Mulang Chalajak Tabukhe Partyni Lukurok kok Tripurani Kamal Kalai nung sabo nungke soi borok dofani news agenda nakiba bidesini dalal khainai agenda nakiba nung rajnitik dalal khainai agenda nung sabo lukurong ni thane sumung nini thane kubang ma tongo
tomungno communist ni jorao nukha nung communist ni agent ungui sak ni borokrok ni bising dofani bising nung party no tuyui bibajon khlaika divide and rule policy nung play khaika tei waisa BJP phaipika BJP ni backing basawi sini borok dofani bisingo nung divide and rule policy khlaika Bubagra rajani tei royal family ni bisingo nung obno tuyui kubangma kok hamia saka Tabukhe TPF patal konnani birude nung basakha Kamal Kalai nung sabo dalal de na soy borok dofani news channel agent nung sabo lukurogni thani surai nukjakha nung Waisake Goria ni bagai Chongbari Unsluriwo, Waisake ba 28 February wo Chongbari Tongmani Hinui, Nangmuya Koktuma Thumnerok Nodingi, Nangmuya Koktuma Thumnerok Nodingi, Nangmuya Koktuma Thumnerok Nodingi, Gati Chari Wi Kok Samabai, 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 Tiprasha Rokni, Montri Rokni Bishingo, Chokshugya Montri Hini Shinimurika, Chokshugya Montri Hini Shinimurika, Chokshugya Montri Hini Shinimurika, Nainai Bidi Chini Koktumao. Aboni slepeno kotor koktuma shnamkha breaking news shnamkha Tripura hastini Tiprasa hamkre bedegni montri takhuokra Mebar Kumar Jamatia kokthumnai rogno ringringoi bini quarter tlang-tlangoi khtichare oi kokthumnai rogno ringringoi bini quarter tlang-tlangoi khtichare oi kokthumnai rogno ringringoi bini quarter tlang-tlangoi khtichare oi tam shakha norakisa khana baijadi Chongbari Commission tangai ungslorina nangkha sauri phano chini Tiprasa hamkre bedegni montri hinke Goria ni bagise election ungslori unei lukurongni thani monai mungmankha khanai nedi Montri Mebar Kumar Jamatia tamosaka. And during election there are some minor incident taken place. Maybe due to this they review the situation. But I was told that there are not major incidents have taken place. However, everybody know that Tripura state we are celebrating 1 week long Goria Puja celebration, which was biggest celebration, especially among the indigenous people, Tripura people of the state are celebrating 1 week long Goria festival. That also one can be reason. Abo simideba 18 April salka babai achok thaini hasni Lok Sabha Chongbari no nahajang kok tongmano Montri Mebar Kumar Jamatia sairi phirukwa 28 February wo Chongbari ngna tongmani hinai abono bo kisa khanai nei bijadi ini 28 tarik February ini 28 tarik February ini election ngna tongmani ini is parliamentary constituency go abo to cancel ngi nglia kini hotat ke khor maka Tulasigok area sampah war ni base andaro awane elaka klayo ane bijan sabak klayo yang sangrong salo Tiprasa hamkre bedegni montri ni achok thai Asambari Bijan Sabha achok thayo Congress ni candidate engnai Bubagra nukhungni Kumari Progga no lama kasoi khitar laimani IPF tini samung hamie tangnai rok pati mongnote Montri Mebar Kumar Jamatia hain hai kotuma thumnai rono ringai kati charoi sajau khwa kotuma thumnai rono ringai kati charoi sajau khwa kotuma thumnai rono ringai kati charoi sajau khwa bo siniya abo IPF tini ya nei PM Montri Mebar Kumar Jamatia ni yagra yak nei sinijang Pintu Kumar de Borma bai debra yagra bachawi mangphil tisajak video tisajak mangphli rok tongui bo Tiprasa hamkre bedegni montri Tiprasa rokno bahike kana sanamka khanai naidi Jukar Montri Mebar Kumar Jamatia ni kok tei khanaka lamago matai tongpro Mintu de Borma hnoi ang bon sinia botini kormiya tirai pipin barong ya bo Mintu de Borma hnoi ang bon sinia botini kormiya tirai pipin barong ya bo bono borok gomutlang thangka Pia yang bini matai IPF tini ojame NC de Borma phashala kok mathunai roni panda khaye tamo saka a Pintu Kumar de Borma sabo IPF tini de na
kubun mothani adong khanadi tamosaka Mia 18 tarik Borokse Deborma juru khayoi bo Bwi Thana habai chini borok khoroksa pintu Deborma chini borok khoroksa pintu Deborma chini borok khoroksa pintu Deborma hini romjak bono Bwi Thana bising thangai Thana officer police tai onyan busikangono belai ke bono Bubagra sabra kai thapra roi bono ahto khaika yang kumari progano lamaka soikitar mani tongmongno hasini jota tiprasa bodolte hodarok thanja anglai sejak laimani te khadu jak laimani noguibo IPT ni mothani phasingti kok thaisa paino sayamga bai khadulai jak jota tiprasa lokorogno phiaba Bubagra phrangoi khitarnai pintu debormano thapra phungsa remana khe raida chayehne IPT ni ojama NC deborma kokma thunai rongno tamosaka kisan norobo khana baidi Mia 18 tarik Borokse Deborma juru khayoi bo Bwi Thana habai chini borok khoroksa pintu Deborma hini romjak bono Bwi Thana bising thangai Thana officer police tai onyan busikangono belai ke bono Bubagra sabra kai thapra roi bono ahto khaika Piatula sikhoni Pirmungo kumari proga debormano khitarmung khaimani Pirmungo ni salano silchamung rimani Bubagra Kishur Manikko silchamung rudakha hastani no khoroksa tiprasa hamkre bedengni montri Mebar Kumar Jamatiani phasing phiaba akuboino hoinani bagino koktoma thune no ringringei koktoma thune no ringringei koktoma thune no ringringei kabangma tatal kok sai tongo montri Mebar Kumar Jamatia hnebo salaibekha baksa sinai nungne lokoro 28 मार्च 2019 कक त्रिपुरा न्यूज चैनल नि बिसिंगति चुंगनुखा थांनाय 18 फेब्रुवारी 2019 दिल्ली जंतर मंतर टीपीएफ सं रेली खाई फुरु टीपीएफ नि खरकसा आदं विश्वमणि देबरमा कुमावै तंगरुखा हनै ताबुक नुखुंनि बरकबाय जे कक तुमा होयै तनिजाखा हनै कक त्रिपुराव जे सिलजामुं रिजाक मानि आबो बसक जलातै कुबै चुं नुखुंनि बरनि बिसिंगति चुं खोनालायनाय Ibu mungsuami Deborma angkusi monir busla okra. Ninka An bomung Kumar Deborma bushon ni busla. Kaya am tiba no khai tonggo asu dini am khai tonggo an ba maganyo aba hake bo thangtani ba haying ha ngai sang kaisa sumbo noro bai sang bai khaino kaisa na tongana mu sung sa ke bai ni mung khai tam ka an bo khale khara nung khai kumanain tam klai ang khai bin ba ha jo kara hambai ingkai tabuk je TPF rok je Kamal Kalai je samane rutugri pe ni samane amokai mane sukumai to ni samane amokai noro kam nai lu korong sanam chung sungha sanam chung sa sung abono sungnai bong nam trongo sung bo hanti khaya borok sungno kaisa o bong ko sini aba hai kai sini bahan juk kaisa boto kaisa bu phakmai tama ba kaisa sumbo sung to sumai bo juga jong maya buni kokman khanai ba ba hai kai sabok khana Bawa TPM no, kaisa bawa apa dia kamai thangka, ha? Bawa kamai thangka. Athani, tabuk sungai tu kelanya ni thanja kayai. Ingkai Kamal Kalai nak kai, Kamal Kalai je kok sih tu mana kai, nung Kamal Kalai nak kai tam ke sana musuh kok. Ang Kamal Kalai kulu sambil Yaksi Surnai. Kok tirpra, boje siljai tong mani, norong nukungni borok, TPF rok no siljai tong kok. Ini bobin kok sawo ni baba no TPF rok lang sukmaka, TPF rok rutugri penako rutugri peyani je samane, kok no nung Kamal Kalai no tam sana musuh. Saya khogui tongka ni samane. Seng bono kai sana musungo, mo heni sana musungo. Kono borok sekamaya, IPF TPF rok sekamaya. Ekta kami cer thalai tane kamau jongrekha. An babu. Angkai ikut seng borok banyak saya cogai. Naile jongayo, rutulai jongayo. Ya abah hanya bono sana musung ta. Bini abu kok bari ris himane abu saya. Kok tirpurani Kamal Kalai nung sabo nungke soy borok dofani news agenda nakiba bidesini dalal khainai agenda nakiba nung rajnitik dalal khainai agenda nung sabo lukurong ni thane sumung nini thani kubang matongo tomung no communist ni jorawo nukha nung communist ni agent ungoi sak ni borok rok ni bising dofani bising nung party no tuyui bibajon khlaika divide and rule policy nung play khaika tei waisa BJP phaipika BJP ni backing basa oi
sini borok dofani bisingo nung divide and rule policy khlaika Bubagra rajani tei royal family ni bisingo nung obno tuyui kubangma kok hamia saka Tabukhe TPF patal konnani birude nung basaka Kamal Kalai nung sabo dalal de na soi borok dofani news channel agent nung sabo lukurokni thani surai nukjakha nung naidi nung da bisomoni kumamani nung highlight khlaitongo TPF song bini bagai kuno ain naiya bichar naiya bono kuno rutungnani samung khlaiya borok haino tongo TPF song bono delete langoi sukmai kabukha TPF song bono hui tonikha phiaba nung okok boroni man nung sabni ngui okok sa asom sa phayoi tini sukjara nukjakha nung TPF ningui nung asuk kok saka patal konnani birude nung obhaikle kok saka je borok kuno samung khlaiya borok dofani bagai samung khlaiya nei nung Facebook YouTube rok nung kubangma jagao nung nini news na highlight laika kintu lukurokni khani sungmung kumajak nai de bisi birman manphinai na Kamal Kalai de bisi birman manphinai kumajanai nokni borok tei kumajak nai Partyni borok mothani borok de bisi kumanai bepare sikuk nai na Kamal Kalai de bisi sikuk nai nung bojagani phayoi bojagani busawoi nung tabuk borok kumamana TPF song rutugya ne kok saitong kumajak nai bai kumajak nai mothani borok de bisi khanang nai kumanai ni bagai na Kamal Kalai de bisi khanang nai tini nung biangni phayoi kumanai ni bagai nung asuk maya phunugui dorodi phunugui nung kok saitong osokranto boroni hapai tini je kumanai borokni nokni phun phayoi Kamal Kalai highlight lekani samani o kumanai nokni borokle abo sabo bisomoni kumanai ni bharogya abo sabuna romoi nung okok saritong abo chung sia haipano no sungnamu chungo tomungno lukurok Kamal Kalai tini kok samani kubuide ereng noi norok sungnani musung khangke norok kumanai da bisomoni ni bharok tongo norok bini nokni borok tongo bini bhasla kunui tongo borok bai norok kok salai mano tomungno norok kumanai ni bepare sikukna musung khangke norok TPF ni ojama tongo TPF ni borok tongo TPF ni samung khlaine adong song tongo borok ni thane norok kok sunglai mano tini tamungui kumakha da bisomoni tini bini bagai tamu khlaika boni bagai Delhi o tamo khlainani bagai bono rutugai kainnan bagai samung khlaitong abo Kamal Kalai de bisi sikuk nai na TPF tai nukni borok bisi sikuk nai amni bagai Kamal Kalai nini thane ang kaisa sungna musungo ang tipra ha borok ni ungoi nung tini je kaisa borok dofani bagai nung je kok borok sanai news channel noi nung tini kok tirpura channel noi nung khulogoi tini nung kubangma kok nung borok dofan bagai highlight tong phano nung tini wan suknai di nung bokok sawoi nung tini news highlight thaika tomungna nung borok dofana hamjak tong khangke nung TPF ni birude nung kok sagala kamung tomungna nung bideshi no hamjagoi tong khangke nung TPF ni birude kok sanai TPF ni birude kok sanai mane no nung kaisa bideshi ni agency or srai lukurok ni mokol buskang nung nukjakha amni bagang lukurok no koinai Kamal Kalai tamo kok sawoi samung khlai tong jung bono kisa tuagoi nai ledi tei bini bagai wan suk nai ledi bo sabo hani dofani bagai samung khlai nai news channel de asuk sawoina ang o tinini ang kisa kok samani highlight khlaimano sini borok dofani thani message rohormana ang orono hambai maya pharo Hello sir. Hello. Sir, mia nung ko o kai ang bisomoni busala sika. Angkai o kaisa ko WhatsApp mama ni. O kaisa ko hamya ko saya tunuk jak tongha. Kaisa o TPF ro kaisa langgai kaisa borok sukmawi kai pega ne kaisa sijak tongmani abo saya kelai jago ta angkai tung to kaisa TPF ro kaisa naitu goi karena ni aba ke tung to sahamani. Ngabono ngo uing ko didita. Saboba ni bumung tano sabi. Ni bumung somir ang bisomoni ni besala okra. Besala okra. Tiga sen ngokok samani da ang sabok ini horror news phunugoi dinai to tika. Aw. Ngokok samani da ang news ti se dinai. Aw. TPF ne kirija be kirija khatne do. Aw. TPF ne TPF be kirija khatne do. Aw. TPF ne TPF be kirija khatne do. Ati yo. Mane TPF ni program thangya danin baba. TPF ni program thango. Ega TPF ni program thangni sawa nantam kirija mani ko kya bele. Ang tung to mane TPF
to kuno dus kri blaro an babu to kaisa member si TPF ni engkai bo jengke baru dus sunu kasa engkai o TPF ro kaisa tlangai o sekmai kai thega ni nugjang mane abo kaisa angkai sajai eklai dong ta abo hai ki sijang nugla tong hadai go sijang nugla kan nugui tong mai tabo eke sering tong na sobai abo no kaisa aro o denu